muaj nab muaj zog. Peb cov pib mas zoo no na. Khob mas khob xiav mus. Ces mas ntxim ciaj. Cov no mas ntxim tuam. Ntxim qau. Cov mas txiv qau, cov no mas txiv qau. Txiv qau, txiv qau, nqaij npua teb. Npua teb, peb tua los npua teb ib sim na. Ua, txoos ib pam meej mas kuv yeej tag kawg na luaj. Tshaj tshaj yus. Noj cov ciaj yuav laus no. Noj noj noj, leej twg noj ces noj thaum ciaj ciaj ntag qab. Ib ntsis tuag tsis qab ne. Tiav txhoov ko, tiav txhoov ko. Mej seb peb noj, noj ntxim ciaj lawm. Ntxim ciaj thiab thiab lawm. Noj tiag tiag, ciaj ciaj lawm no lawm. Nqaij ciaj ciaj hauv plab, xauj tsis tau. Yog ciaj ciaj plab tiag yom. Qaub dhau heev lawm. Tus no tsam tuag lawm. Tiag tiag. Mus ntsuab, mus ntsuab no ntshe nyoos. No ntses, ntses no taub hau ntses. Noj cov nplooj no ntxuav qab qab, ntses tuag, noj ntses tuag mas noj nplooj ntxuav. Ua, qaub tiag tiag. Ces kuv qhia kwv tij neej tsa noj ntses tuag mas noj no, no mas muab qhwv no mas mam li ntsw kua txob, no noj mas qab tag kev. Cov nplooj no mas lawv hais tias nplooj noj qhwv ntses. Teb chaws no li muaj na, leej twg xav tuaj mas tuaj khoom peb. Lub qhov tuaj tseem nws thu tsis los hov. Ib ob peb, ntses mas ntses ciaj ciaj tab peb muab ntxuav qau noj lawm. Cov no mas coob kawg me nyuam ntses xwb, cov niam ntses mas peb tsis muaj, peb muaj cov me nyuam ntses no na. Cov ntses mas cov ntses liab liab taub hau li no tau mas muaj zog tham nrog hluas nkauj pw lawm. Leev loj loj. Tso no tib si, leev liab tw no, xav noj ces noj leev liab tw. Noj ntses nyoos. Noj tiag tiag li, mej seb. Tsis yog lam hais os, noj tiag tiag li mej seb. Noj tiag tiag, noj tiag tiag. Tus no noj tiag tiag li, ciaj ciaj li. Yus, ib, qab kawg. Koj no ib tug ntses, mob mob qhov ncauj koj no ib tug ntses. No ib tug ntses qaub mas zoo lawm tab sis mas kuv noj tas kuv mob plab teev lawm. Noj tas mob plab heev, yuav xyaa me nyuam, xyaa me kwv tij kwv npawg, phooj ywg. Ub, noj nqaij, noj nqaij npua teb, no mas yog nqaij npua teb lawm. Tes tes no tes tes niam txiv muab. Sib haum ntsis, yog mas thiab hab dej. Taub hau ntses ua. Ib tug nyob yuav qaub lam tuag lawm. Nyob tus npauj no. Ua tsuav pluas tsuav pluas. Nej puas noj viv us? Dab tsi? Nej noj viv us zoo tus hmab. Miv oos noj kawg. Ntas zoov. Peb mas tsis noj tas li. Peb cov no mas Hmoob qus, Hmoob qus noj tas li os. Hmoob qus twb noj ntses nyoos thiab. Ub, rov qab puas yog na? Ua cas rho hlo es nrov ceev ua li. Cawv no mas lub tais no mas xav mus. Hau mas hau kiag. Teb chaws tsis txhaj yeeb li mas hau kiag mas coj mus. Ntsa tsawb. Ntsa tsawb no. No mas li muaj thais tes noj nqaij. Cov khob no mas qab kawg. Seb na, kuv noj lawm, zaum no kuv tsuas noj ntses nyoos lawm. Ntses ciaj. Ntsis cov kua qaub no. Tsis kam, tsis kam kuv noj thiab. Yog mas xav kom kuv noj tus. Peb tus ko ntag. Peb tus. Tsis noj peb tug, noj ob tug xwb. Ob tug ho no. Ib leeg ob tug. Cov qab dhau kuv tias tsam tsis txaus peb noj. Qab tiag tiag. Noj ntses ciaj no has muaj zog. Cov no mas noj ua rau yus muaj zog. Kuv twb txhom tau xya tus tom hav, kuv noj kiag tod xwb. Noj los kiag na. Noj tas haus ib pas dej rau hab tso plab ho ntau tuaj. Peb cov no mas yog npam ib iab na, tsis ceev pum qhov muag li na. Mas an xoov. Tsis yog, yog dab tsi? Noj ntses noj npua teb. Mob plab tiag lauj. Khaub noj zaub. Noj zaub. Peb cov no mas Hmoob Ntuj. Noj tsis tag yom, ntsej mam lub xwm. Hmoob Ntuj lawm. Noj tsis tag ntawd. Kuv xav tias tsis txaus noj na. Noj ib leeg ob peb tus xwb tiag lauj. Ces tej thaum yuav noj heev, noj ntses, sawv daws noj ntses. Keem xwb tsis muaj paib yom. Cia kuv, kuv yeej noj peev los, yog ci ko. Noj paib mas. Paib kiag tuag ib puas yog. Ntses huam tshuaj, peb tsawg tsis txaus. Noj kiag qaub rau hauv, xyaw kiag xwb li os. Noj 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 noj. Yuav kom cov ntses no txhob txom txom nyem mas noj npaum no ne. Noj npaum no yog noj ntses. Noj no koj mas muaj zog no. Noj kiag, noj kiag, tus Hmoob mas yog Hmoob ntsuab. Noj ntses nyoos, ntses mas ntses ntshai kawg, ntses nyob hav dej rab mas Hmoob tseem noj nyoos thiab. Hmoob maj noj thiab, cov no Hmoob maj noj na. Peb noj na, seb nej tus no na, ub tus no mas tsis kam tias tus phim dab qhia tas hauv khaub na. Kuv mas yog tus Hmoob xyaum xyaum noj xwb, Hmoob liab. Hmoob liab xyaum noj, noj ib tug. Cov Hmoob ntsuab no noj. Yog hauv cawv, qab theem, qab theem. Koj yog Hmoob dawb los koj tsis noj los? Tus txiv mas yog Hmoob dawb tsis noj ntses nyoos. Tuav, qhov nyias los tsis tau tseem Hmoob pes tsawg. Hmoob tuaj nram tiaj tuaj, peb yog Hmoob nyob tom zoov. Nyuam qhuav xyaum los nrog peb noj. Qab kawg cawv na. Ub no nqaij npua teb. Ub no mas nqaij npua teb lawm, mej saib na, nqaij npua teb lawm. Nqaij npua teb lawm. Nqaij npua teb ne, nqaij ntses. Peb tus npua teb no 100 mas paub ntses dab tsi. Peb noj tas me me no xwb, tuaj tau ob peb hnub lawm thiab. Ho yam no txiv dab tsi? Yam no txiv dab tsi? Cov no txiv, cov txiv qau, cov txiv plab nyuj. Cov no ntses nyoos. Cov no mas yaj phom tab mas tsis muaj suav pob nkag. Cov no ntses tus awm thav thiab. Kuv haus meej xwb. Kuv ntoo teeb dlua.